Yung abs daw. Bumbumpaw. Ayun, Chan. Pakita yung Chan. Pakita mo yung Chan. Yung bumbumpaw. Kumekembot. Tinuro ka, nasa na? Ganun, no? Oh. Yung bumbumpaw na! Hina na kasi. O yung kamay, yung gumagano na po. Ayan. Bumbumpaw sa Chorus. Chorus. Tamang mata sa ano. Chorus nga eh. Chorus. Ayan, ayan. Doon yan. Ayun na, ganun. Oh. Hanggat ala naman yung tatlong pisa. Matinigas si Leso! Bumbumpaw! Baka. Gan. O yung lalabas yung Chan, yung gano'n. Tapos may damit mo. Medo kasi. Ginamit! Sobrakan! Woo! Hot! Antigas! Bakit mo sa lagay? Step na! Robot eh. Okay ka ba? Puro gano'n. Yung damit mo, bumbumpaw. Bumbumpaw. Bumbumpaw nga! Puro ganyan. Aganda naman anak ko. Ganyan! Oh, ano mo? Oh. Ito, ganyan, bumbumpaw. Yan. Bumbumpaw! Gaga! Kembot. Taas mo ulit! Taas mo ulit yung damit mo. Sinuuna ni Daddy, bilis. Ipapadala kay Mami. May gamebot, ma! Yung kumekemot sa kanta na sa damit mo. Macho dancer, gumagano. Hindi na marinig eh. Akala ko, hindi makikita nung tita. Ari pala, oh. Pati ako, dapat pa gano'n na. Bilis! Bumbumpaw po. Bumbumpaw! Yung kakembot. Hindi! Walang bilbet! Wala, hindi na marinig kasi. Alam, baby fat yan. Macho yan. Di ba bumili ka ng CD? Nasa